Hpakan ginra Mowan mare na nawku jawng wang langai kaw February 12 ya jahpawt daw aten hta wan hkru manghkang byin ai lam buga masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Wan hkru manghkang byin ai gaw Mowan mare na Shingdan Shin nawku jawng wang kaw rai nna, hpa majaw wan hkru hpang wa ai lam hpe tup hkrak n chye lu ai rai tim, nawku jawng hte hpawn nawku jawng wang na nta masum mung hkru lawm mat ai re lam, wan hkru manghkang byin ai lam hte seng nna buga masha langai tsun ai. Asawng masum, nta, asawng ngai ta, nta mali aram ang ma dai. Shanhte na, ra, dai shanhte na nawku jawng, dai asawng hkru, di na dai shanhte hte kat yat, dai asawng ngai ma hkru ma dai. Dai ga shin jawng asawng ngai, wata sawng hpaw sha asawng. Wa, ra, mi tat ka mung sa gaw sa, nang san dap ya ni wa, lam chyat pik taw jang he, ngai hpang hkrat di sa majaw n lu chye taw ai, nga hpe taw tsun taw nga. Hpakan ginra hta shaning shagu, ginhtawng aten du hkra ladaw kahtet shadang tsaw wa nna, ya na zawn wan hkru manghkang ni jahkring hkring byin ai lam nga ai re hpe mung na chye lu ai.